Talemekezekani Ambuye Mulungu wakumwamba ndikupereka mphamvu ku mpingo wanu. M'bale ndi mulongo, ndimafuna ndikudziwiseni chinthu choopsa kwambiri chimene chikuchitika ku dziko lapansi mu nyengo zimene tikuyendazi, kolingana ndi Bible limene tiliwerenge mu phunziro limene tikufuna kuphunzirali. Tisanaphunzire tipemphere. Ambuye Mulungu, tandioneni ine mtumiki wanu ndili pa malemba, nawonso awo akumvera ali pa malemba. Tidalitseni ndi kutidziwitsa zimene mukufuna kuti mukatidziwitse. Tikuyilandira mphatso yakudziwako, ndipo tikadziwa tidzachita. Tikukulonjezani Ambuye mu dzina la Yesu. Ameni. Pali chinthu china chake ku dziko lapansi chimene chikupangitsa anthu ambirimbiri kuti adzioneka ngati akukonzekera kubwera kwa Yesu, koma asakukonzeka. Mpingo wa Mulungu, ndimafuna kuti inu ndine tikadziwitsane kuti nthawi ino imene tikukhala ino ndi nthawi yopweteka kwambiri. Tamverani. Pakadali panopa pali chimene chikuchitika m'dziko lapansi lino choopsa kwambiri, ndiko kutsikanso kwa milungu. Ana a Mulungu, chinthu chimenechi chikuchitika ku dziko lapansi, koma chikutchedwa kuti kutsikanso kwa milungu. Mukafika pa nkhani ya kutsikanso kwa milungu, ndi nkhani imene ana a Mulungu ndingafune kuti inu ndine tiphunzire, koma tikumalowa ku malemba. Ndisadafike pakuti tikaphunzire, ndiyambire ngati umboni kuti ine mkulu wanu, ine m'bale wanu, ine ng'ono wanu, ena a inu ine bambo wanu, ena a inu azilongo anga. Ndisadafike tu ine pofikira muyezo uwu wakulandira Ambuye kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi, kuchokera mu uthenga wa mkulu wanga Paulo umene adayamba kuwulalikira kuchoka mu chapter 9 cha Machitidwe, pamene timamva monga mwa malemba kuti tsopano uthenga unayamba kupita kwa mitundu akunja amene anali osawerengeredwa, amene m'malemba wena amatchedwa kuti agalu. Ndinali galu ine m'bale wanga, ndili mchikunja. Koma mkulu wathu Paulo podzalalikira uthenga wa Mulungu umene anamtuma, Bible kuti adamutuma kupita kwa mitundu. Komatu sitikungonena kuti ndidali wa mitundu kokha, koma kunja kumene ndinali kwa mawu a Mulungu, khalidwe langa linali losayenera. Umboni umene ndimachitira ndi wakuti kwa zaka zochuluka ndakhala ndikupembedza Satana mdierekezi, kotero kuti mmene Mulungu anandiyitana kudzatumikira Yesu Khristu, ndimathabe kumaona chithunzithunzi chakukanika kapena kuti kuperewedwa kwa ife amene timazitcha tokha akhirisitu ndi kuzindikira kwace. Ndimangoyamika Mulungu kuti monga mmene Mulungu adandiyitanira ine, anayitananso Paulo kuti apite kwa mitundu, amene adawapeza amitunduwo akudya zopotola, amene adawapeza amitunduwo akuchita nyanga, anawapeza amitunduwo akuyenda mdama. Koma atawalalikira anawuza kuti asiye zopotola, asiye dama, nabwere nasiye kupembedza nyanga ndi mizimu yoyipa, kuti akabwere kwa Mulungu adzakhale ana ake. Mwitano waukulu umene Mulungu adawugwiritsa ntchito kudzera mwa Paulo, umenewu ifenso amene tinkayenda nyengo ino ya makono tikumatumikira chipembedzo cha Satana ngati ineyo pandekha Twaibu, mwitano uja udandipeza nawo, ndiye ndinabwera nditamva ndikuvomera, sindachedwe. Ulendo wochoka ku dziko la chikunja kudzabwera pa Chikhristu
watitengera mikwingwirima yochuluka chifukwa mdierekeziyo sadalole, mdierekeziyo sanachipereke, sadandipereke kwa ufulu, koma adandipereka mwankhanza mondikakamiza ndi kunditsekera njira kuti ndisabwere kwa Yesu Khristu. Koma taonani, wondiyitana anali wamphamvu, anandigonjetsera zoletsazo mpaka na lero nditha kutchedwa mkhirisitu pakati pathu. Now, mmene tikubwera ku Chikhristu, ndimaonamo Yesu yekha mu Chikhristu chimenechi, pamodzi ndi Mzimu wake ndi Atate wake, akuyendetsa boma lakumwamba, molipatula bomali kukhala lomvera Ambuye yekha, komanso loopa Iyeyo, losasakanizika ndi zipembedzo ndi zikhalidwe zachikunja zimene tidakayitanidwa mozo. Tsono tamverani, m'masistimu a dziko lapansi kuchokera kale, Mulungu wakhala akuyitana anthu ache kuti akamtumikire Mulunguyo. Tsono mmene ndikufuna ndiyambe kulowa uku ngati umboni, ndimafuna ndifotokozere bwinobwino pang'ono za chipangizo chimene Satana mdierekezi wakhala akuchigwiritsa ntchito kuti pakati pa mipingo imene imatchedwa kuti yopemphera, mmene ine ndatembenuka ana Mulungu, ndimaona chipembedzo cha Satana, koma chikumaonesa kuti chipembedzocho chikutchula Yesu, koma chili chipembedzo cha Satana. Chimachitika ncha, mmene tidali ku Sataniki, ankatiphunzitsa uwu ndi umboni, ankatiphunzitsa za zinthu ziwiri zimene zikuchitika mu nyengo ya dziko lapansi, ndipo kuti zimenezi ndiye zipangizo zochokera kale kale, njira zimene Satana mdierekezi wakhala akupezekera pamene pamapezeka anthu amene amazitcha Mulungu. Chipangizo choyamba chikutchedwa kuti traditional satanism. Akamafotokozera za traditional satanism, ndiye kuti timamuona Satana mdierekezi akupanga boma kuchokera ku miyambo ndi zikhalidwe zimene ana Mulungu okhala m'dziko amene sadazipatule ku miyamboyo. Satana mdierekezi amayikako tradition satanism. Tikanena kuti tradition satanism, ndiye kuti tikunena kuti tradition iyi Mulungu wa nthawi ya pansi pano amene ndi Satana mdierekezi amapita kukalowerera mu matradishoni aja ndi kukapanga kuti miyambo ya ku dziko lapansi ija ikakhale satanic worship. Mwa njira ina, miyambo imene ana a Mulungu timayendamo, miyambo imene imabadwa pakati pa anthu a dziko lapansi. Ku sataniki tili kumeneku ankatiphunzitsa za kuphatikizika kwa Satana ndi machenjerero ache kukadzigwetsa yekha mu tradition, kotero kuti malo amene mu tradition imu akadakhalapo Mulungu kuti azikonza miyambo izilumikizika miyamboyi pamodzi ndi kupembeza Ambuye, Satana mdierekezi anathamanga ndi kukalowa ku tradition ija. Kotero kuti mu tradition mfumu yayikulu kwambiri ndi Satana mdierekezi. Ndiye iwowa chinthu chimenechi amachitcha kuti tradition satanism. Ndekuti kunsonga kwa mwambo uliwonse tili ku chipembedzo cha Satana, amatiuza mmene Satana amalowera kumeneko ndi kukapanga kuti imeneyoyo ikakhale satanic worship. Pamenepa mmene ndikuchitira umboni, ndimafuna ndikupatseni chithunzithunzi cha mmene zipembedzo zina
zimene zimaoneka kuti zikupembeza ambuye koma zimakhala kuti nazonso ndi masatanism kapena kuti ndi masatanic worshiper. Koma kuti chipembedzo chathu chikhirisitu ku dziko lapansi chikayambe kukhala satanism, chikayambe kukhala cha satanic, ndipo vuta kwambiri chipembedzo kukhala cha satanic ngati satanayu sangalowe ku chipembedzoku kudzera m'miyambo. Mwa njira ina chimene chimakasanduliza chipembedzo chimene inu ndine tili kuti chikayambe kuoneka kuti ndi satanic worshiper, ndi kuti satana ndiyerekezi anachita chothekera chilichonse kuti kulikonse kumene kukusonkhana vanthu m'dzina la Mulungu, anthuwo nakhala kuti akuchokera ku mtundu wina wake ndipo ali ndi chikhalidwe chawo. Satana amapita msanga ku zikhalidwe zimenezo kukapinda anthu aja kuti kumeneko tsopano kukayambe kupezekanso chipembedzo cha Satana. Ndiye chipangizo nambala 1 chimene amapotozera mipingo kuti iyambe kukhala satanic worship ndi tradition kapena kuti miyambo. Ndikhulupirira inu ndine tiyamba kulowa kumalemba kuti tione kuti chimenechi chikuchitika ndi chani. Now, nayenso Satana ndiyerekezi kuchokera kanthawi chipangizo chimene anachigwiritsa ntchito ku dziko lapansi kuti iyeyo akapezekere pa zinthu za anthu olengedwa ndi mwambo wa dziko lapansi umene anthu akabadwa amayendamo. Satana uja adayika miyambo ku dziko lapansi imene imakampanga kuti pamene mukumpembeza Mulungu akayeseyese Satanayo ndi kubanthulako mwambo wa mtundu wina wake nkukupatsani kuti mwambo umenewo tiyendemo. Tikanena kuti iyi ndi satanic worship, ndi pamene chipembezocho chikuonetsa uteredishoni ku dziko lapansi, chikuonetsa miyambo ya dziko lapansi imene Mulungu sanagwirizane nayo kuti ana ache akayendemo. Ana Mulungu, chinthu chimenechi ndikupatsani kuti dziko lapansili layenda mzigawo ziwiri, ndipo lero tili mchigawo chachiwiricho cha miyambo. Ndi kumene kukuchitika tradition, mukalowa ku Bible ndi kumene mumakatengako mawu akuti milungu, kapena kuti pamene pali tradition pamayenera kukhala milungu. Pamene pali mwambo sipamakhala Mulungu, pamakhala milungu. Ku tradition sikukhala Mulungu koma kumakhala milungu. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti Mulungu amayika chikhulupiriro chimodzi. Tentitenge kuti chikhulupirirocho ndiye tradition ya ana akupita kumwamba. Ndiye Mulungu wathu ndi mmodzi. Chipembezonso ku dziko lapansi cha anthu okhulupirira Mulungu chikuyenera kukhalanso chimodzi. Chifukwa Mulungu ndi mmodzi amene timamuyitana mu zinenero zosiyanasiyana, mu mipingo yosiyanasiyana timapembeza Mulungu mmodziyo. Ndiye Mulunguyu amapembezeka pomutsatira chifuniro ndi kumvetsera ku chimene iyeyo angakonde kuti ife tichite. Pamene mukapita ku tradition kumakhala milungu. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti mu Malawi momwe muno tili ndi matradishoni osiyanasiyana. Ayawo ali ndi tradition yawo imene mwina tingayitche kuti kacha yawo. Kumeneko
kuli mulungu wayawo ku traditional. Ndekuti ku tradition yayawo mwachisanzo ngati kwathu kumawombana timilungu, kuli jando timakampeza ali kumeneku ngati mulungu amene amayenda limodzi ndi kamwambo kooneka ngati ku Baibulo kamapezeka kandulidwe, koma at the same time Satana akuzipanikiza pakatipa nkukayikako mwambo pandulidwe uja. Tradition, zinyawu zachiyawo mukazipeza kumtundu wachiyawo uja chachitika ncha mwambo ungwapadera umakhuza ife tokha anthu a mtundu wachiyawo. Ndekuti tili ndi jandoyi, tikapeza nakanga kumene kuti tikapeza ngaliba ya ngaliba. Now tikapeza zinthu zimenezi ndiye timakapeza mzukulu wa ngaliba ya ngaliba amene amatchedwa kuti yatonombe kapena kuti tonombe. Ndiye kuti pamenepa mukapeza kuti imeneyi ndi milungu imene ikuchita read yawo kacha, yawo tradition. That tradition ndiyosiyana kwambiri ndi chikhulupiriro chakwa ana a mulungu ndi mulungu, chifukwa mulungu ndi mmodzi. Mu tradition simumakhala mulungu mmodzi, mumakhala milungu yosiyanasiyana. Now pamene tinali ku chipembedzo cha Satana, ngati mbali imodzi yakufotokoza kwanga yoyambirira ndisadapite ku chimene ndikufuna tiphunzire, ankatiphunzitsa za satanism tradition kapena kuti tradition in Satan, kapena kuti tradition satanism. Imeneyi potiphunzitsa amatiuza kutchuka kwa milungu imene ndi yambirimbiri imakapanga ma tradition ku dziko lapansi. Mwa ichi Satana potiphunzitsa tili ku chipembedzo cha Satanako ankatiphunzitsa kuti ine Satana ndimayendayenda ndikuyendesa ufumu wa dziko lapansi ngati kwathu kwa ine kumene ndidagwerako, ndimalowa m'materedishoni, ndimalowa m'miyambo, popeza kuti mulungu amene adatilenga ine ngati ngero ndi mmodzi. Ine sindimachita pandekha mmodzi, koma ndimachita mothandizana nziwanda zanga zimene zimatchedwa kuti milungu. Ndipo nkhani imeneyi ndidayiyamba kale ku dziko lapansi kuyendesa ufumu. Ufumu umakhala ogawanagawana, chifukwa kulikonse kumakhala kuti ine Satana ndatumizako chiwanda changa, ndatumizako ngero akayendetse chikhalidwe chimenecho payokha. Ndiye kuchokera m'makacha kapena kuti m'materedishoni ana a mulungu mundimvesese, ndi mmene mumapezeka kuti tikumvamo mawu obwerezedwa ku Bible amene timapeza kambirimbiri otchedwa kuti milungu, Chingerezi gods, osati mulungu koma milungu. Kotero ana a mulungu amene amapembeza mulungu mu mzimu ndi choonadi, mulungu wawo ndi mmodzi. Mulunguyi ndi wansanje, saphatikana ndi gods, milungu, chifukwa tradition imayendetsedwa ndi milungu ku dziko lapansi. Now chimenecho chakuti tradition ichi ndi chimene ku chipembedzo cha Satana amatipatsa mutu wakuti traditional satanism. Tikamayang'ana maufumu aku dziko lapansi, maufumuwa anadzadza ndi miyambo yosiyanasiyana. Ndiye kulibe mwambo umene Satana adangousiya osautumizira MP woti akayang'anire mwambo, azitenga malipoti kupitisa kwa Satana, azitenga za kwa Satana ndi kumayika zitukuko mu materedishoniwo. Ndiye materedishoniwa kuchokera kale popeza amayendetsedwa ndi milungu, akhala akusintha by and by, akhala akusintha nyengo ndi nyengo, pang'ono ndi pang'ono. Now potiphunzitsa amatiuza kuti
kuchokera kale lonse la zaka zosawerengeka masauzande mmene kwakhala kuli munthu ku dziko lapansi pa human race, Satana wakhala akuyika milungu ngati njira yoyendetsera ufumu wa dziko lapansi. Milunguyo yakhala ikutumidwa ikagwire ntchito ku dziko lapansi kuti ikayendetse boma la dziko lapansi. Kotero iyi imene ikutchedwa kuti tradition satanism, ankatiuza kuti tradition satanism ndi imene yakhala ikuyendetsa miyambo mchikalekale mu sistimu zakale zopanda sukulu, mu nyengo zachikale zopanda chitukuko. Satana anagwira wanthu pamene kunalibe ma microscope, anagwira wanthu pamene kunalibe ma television, anali ndi anthu pamene kunalibe ma telegram, anali ndi anthu pamene kunalibe internet, anali ndi anthu Satana pamene kunalibe ma post office, anali ndi anthu pamene kunalibe ma telefoni, anali ndi anthu Satana pamene kunalibe galimoto, anali ndi anthu kulibe ndege, anali ndi anthu kulibe gitala, anali ndi anthu kulibe piano, anali ndi anthu kulibe chitoliro cha mtundu uliwonse, anali ndi anthu kulibe magesi, anali ndi anthu kulibe njanje, anali ndi anthu pa stima pamadzi palibe, anali ndi anthu ndege sakuuluka, adali ndi anthu kulibe tala, anali ndi anthu kulibe bridge. Ndipo amayendetsa boma limenero mu nyengo yakaleyo potiphunzitsa nyengo yoyambayi. Amatiuza kuti imeneyi imayendwa monga satanism tradition, kapena kuti tradition satanism. Kodi zikumveka izi? Satanayi sikuti anangokhala, ngakhale tikapita kuti tikawerenge malemba ku buku la Genesis chapter number 3 verse number 1, akutiuza kuti ndipo njoka inali yochenjera yoposa zamoyo zonse za nthengo zimene adazipanga Yehova Mulungu, ndipo inati kwa mkazi, eya, kodi Mulungu anati usadye mitengo yonse ya kumundaku? Ndipo mkaziyo anati kwa njoka, ifetu adatilamulira kuti tidye zonse. Now, mukafufuza pamenepa tikumpeza kuti ndi ntchito yake Satana kulowerera pamene Mulungu wayika lamulo. Genesis chapter number 3 tikuona kuti Mulungu akuyika lamulo. Lamuloli litengeni kuti imeneyi ikadayenera kukhala tradition ya Mulungu. Kacha ya Mulungu ndi kuti anthu amvereza Mulungu ali pansi pano, azigwira zina samachite, zina zidye nawo zina sadye nawo, zina avale nawo zina savale nawo, zina sambire zina sasambire, zina akwere zina sakwere, zina amve zina asamve. Ukondedwa, kacha ya Mulungu imakhala ndi kulekanitsa. Pamene Satana ndiyerekeza kubwera akuwauza kuti eya, zimene Mulungu anatizi ayi, now ndikubwera ine kuzachita mount, kuzadzala tradition ina, chikhalidwe china, machitidwe ena, akuti amene mukumulankhulirayo ndi kumkhulupirirayo sakuoneka ndi maso, yang'ana kwa ine, cheuka uyambe kumvera kwa ine. Chinali chiyambi cha tradition ya ku dziko lapansi kuchita maganizo a Satana, kupanga zimene Satana akufuna. Ndiye verse number 1 ya Genesis chapter number 3 timamva mawu akuti, ndipo njoka inali yakuchenjera koposa zamoyo zonse zakuthengo zimene Yehova adazipanga, ndipo inati kwa mkazi, eya, kodi Mulungu anati m'mundamu musadye mitengo yonse ya m'mundamu? Anamvera kuti pakuti mmene amapangana anali awiri ndi Mulungu.
Satana ndiyerekezi amayika ukagogodi kubisalira. Now tikupeza kuti pamenepa Satana uja wambisalira mpingo. Ndi amatiphunzitsa kuti chimenechi chinali chiyambi cha satanism tradition, miyambo yoperekedwa, miyambo kapena kuti malamulo operekedwa kusogozedwa ndi Satana kuti wanthu atsate zimene Yehova sadanene. Tikati miyambo ndi zimene anena wanthu. Miyambo kapena kuti kaja kapena kuti tradition ndi zimene akonza wanthu kuti wanthu muzitsatira zokonzedwa ndi munthu. Ndiye munthuyo samangopanga zinthuzi ali yekha. Satana amathamanga kukayika, anayika maziko pamenepa ngati kuyamba. Ndiye anatiuza kuti kapena kuti ndikufotokozereni kuti mpingo wa Mulungu, this traditional satanism inayamba kanthawi. Zimene Satana amapanga tsopano ndikuti akayipeza tradition pambalipa pamakhala pali chipembedzo cha Mulungu. Ndi tradition iliyonse imasogozedwa ndi Satana chifukwa ndi boma la Satana limene lilibe Mulungu mmodzi. Ndi amayika milungu imene tiyipeze kuyiwerenga ku Bible, imene imapanga tradition ku dziko lapansi kapena kuti kacha ku dziko lapansi kapena kuti mwambo ku dziko lapansi. Zimveke pa. Now, mmene akunena kuti akusintha, akuyika chikhalidwe chakapembezedwe kena kapena kamveredwe kena kakuchita kwa zinthu. Kuchokera pamenepa amanena kuti chimenechi chayenda mu system zachikalekale. Komano tikuyendabe mchipembedzo chimenechi cha Satana mu zaka 17. Anandifotokozera kuti kuchoka ku traditional kumene Satana wakhala akulowerera, mukakapita ku Baibulo la Khristu, Baibulo la anthu a Mulungu, ndiye ankalankhula monyoza, kunyozesa kuti nzopanda kanthu. Kumeneko mukapeza kuti atitchula kwambiri mbiri kumatitcha kuti ife milungu, gods. Zoona traditional kuchokera kale ndi imene mumayipeza m'Baibulo kumene timakamva mawu akuti milungu. Milungu ya nthawi yapansi pano yambirimbiri. Monga ndanena kuti ine ngati mchawa traditional yanga imandipatsa jando, traditional ya kwathu. Mmene ndanena kuti mumapezeka ngaliba ya ngaliba, mumapezeka tonombe, mmene mumapezeka uyu nkuluyi amene tikumutcha kuti jando amakhala kuti kumeneko. Now, milungu yonse imene ikuchita pamodzi ndi jando ndi ya ife tokha kuli Mulungu. Tradition imakhala Mulungu. Kotero kuti mtumiki wina aliyense pasi pa thambo amene anganene kuti chikhalidwe cha dziko lapansi ndichovomerezeka pa zinthu za Mulungu, akhala kuti akunama, ndipo kuti iyeyo choonadi chantayika, ndikuti Bible sadawerenge, kaya ali mkalata kaya alibe, kaya adapita ku college kaya sadapite, koma pakapezeka mtumiki pansi pa thambo oyamikira tradition kuti ndiyofanana ndi zinthu za Mulungu, ana Mulungu mumuchite cheki mtumikiyo, ndikutheka kuti waponya komo lopita kwathu, chifukwa tradition ndiye milungu, gods. Sikumakhala Mulungu mmodzi. Kasi kumveka kaya? Now, ngati ine ndili munthu wa Mulungu, ndiye ndapita pakati pa anthu, ndikufuna kupembeza limodzi ndi anthu amene ndapeza,
choyamba ndidziwe kuti kodi amene ndikukasonkhanirawa amapembeza mulungu wake uti, oyemweyu wanga mmodzi. No matter amenewa chipembezo chawochi achichitira pakati pa achawa, koma mulungu adayitana akumpembeza mulungu wakumwamba. Pamenepa amenewa sindikufunika kuti ndikapeza akupembeza mulungu mchichawa kapena kuti akupembeza mulungu m'miyambo yachiyawo. Ndiye kuti china chake chikakhala kuti chaponya direction, sichili pamalo amene chikuyenera kukhala, chifukwa Bible kwa aliyense oliwerenga timapezamo nkhani ya milungu. Kusataniki ankatiphunzitsa kuti chimene chimatchedwa miyambochi ndi chipembezo cha Satana, chimene chimatchedwa kuti tradition satanism. Chifukwa ku tradition iko kumakhala ziwanda zanga ine Satana. Imeneyi ndiye knowledge imene ine ndili nayo ya umboni choyamba. Amandiuza choncho, ndipo ndinabwera ndi full knowledge imeneyi mpaka pamene timatekwera maudindo mu chipembezo chimenechi cha Satana. Timapita ku maorganization, kuti mabungwe, timayenda kumakaona mmene nyawu zimachitira, kumaona achinakasiya maliro, mmene mundi kumaona zipangizo zosiyana-siyana, ndi kumadziwa kuti oho chikoka cha nyawu chagona apa. Zinsinsi za kunyawuko malingana ni mulungu timakayendera, kuyendera vimbudza, kukaona kupita kukaona mmene ayuluba amapembezera milungu yotchedwa katau na uma, milungu ya dziko lapansi, kuyipembeza mosiyana-siyana, mmene amapembezera tradition ya nyamata okhala ku Guinea. Kumbalija kuli kantundu kamene amakatcha kuti apaupau, kukhalanso mphepete mwa paupau liver, makosana ali ndi chikhalidwe chawo with their tradition. Ma tradition amenewa tinayendera ku dziko lapansi, tinapita kumunsi kwa Senegal, kumene tidakapeza kuti kuli ka tradition kamene anthuwo kumeneko adakachitabe chikanibalism, amadiyana okhaokha mchire. Tradition imene imathandizidwa ni ziwanda. Okondedwa, tikapita ku Bible akati tradition, ndiye kuti tikunena kuti chipembezocho ndi chipembezo cha milungu imene mu Bible amaitcha kuti milungu. Tiwerenga Bible koma ndilikaye kumboni. Ana mulungu, mmene tikusendera kufika kwathu, tisamavomereza ziphunziso, tisamavomereza nzeru za vanthu a sukulu, pamene pasiti kudana ndi sukulu, koma kuti ngati sukulu itsopano ikutiphunzisa human rights, ikomeniko, iko kukhala kofanana, ndiye kuti chimenechi chisukuluchi chikhala kuti ni chimodzi mwa chipangizo cha chipembezo cha Satana, chifukwa sichikumpanga munthu kuzindikiritsa kusiyana pakati pa milunguyi, koma chikumpanga kuti chikafananitse. Ndiye kuti chayamba kukhala yoyipa, chakati kuchiloza kuti ngati sukulu, ndiye kuti sukulu ikhoza kukhala yoyipa, mwina tauze vana ku sukulu ayamba aleka, chifukwa kuti kumwamba sakafika. Mene nuonera ine, ngati sukulu izitiphunzisa kukhala kofanana, ndi kufananisa chipembezo chifanane ndi aliyense. Mmene akukhalira achewa ifenso tipembeze mchichewa, mmene akukhalira ayawo ifenso tipembeze mchiyawo. Ndiye kuti ngati sukulu ikutiphunzisa zimenezi, bwanji vanawa taletse tingwapitisa mmadimba abakathirira pamene tikuyembekezera kubwera kwa Yesu. Chifukwa ndiye kuti vanawa tikaphonya tikakafika kwathu sindikaona atu ine wana, chifukwa sukulu iwauza kuti pakati pa ine ndi mpaupau wa ku Guinea amene ali ndi chikanibalism, ndi kacha si chimo udya munthu kukantundu kameneko, kamakhala konko si chimo udya munthu, si chimo udya munthu, si chimo kuchekana mipeni. Amagwazana, amaloza kuti mwana uyu ndamene titi timudye pa 6 December.
munthu umakhala kunkhalangoko ukudziwa tsiku lakufa, chifukwa phwando limene ladzachitira iweyo nikacha kwawoko si tchimo. Nayenso ophedwa amayenda ovomereza chifukwa ndikacha yakumeneko. Ndi milungu ndi chimene ndikuyesa kufuna kulankhula. Now, mpingo wa Mulungu, pamene ndikumaliza gawo loyambali, ndimafuna mumve kuti umboni nuperekera pano ana a Mulungu tikuyenda ku dziko lapansi mu traditional satanism imene idachitika kuyenda mmene timafika mamereniyamu achapakati papa. So pano tinasintha kuchoka ku traditional satanism, ndiyeso pano tinabwera kudzalowa imene imatchedwa kuti modern satanism. Ndi imene inu ndi ine tili. Mwa njira ina, satanic worship inayamba kugonera mu traditional satanism mmene muli miyambo komanso kuli milungu yosiyanasiyana imene miyambomo timayilemekeza. Kuchoka pamenepa mmene dziko likutukuka tidasintha kubwera ku modern satanism. Koma ndili ku traditional satanism komweku, ndimafuna kuti kumeneku mpingo wa Mulungu tsopano tiyambe tioneko lemba lopezeka pa Masalimo 115. Lemba lopezeka pa Masalimo 115 zikukhala ngati tiwerenga vesi yake ya 4 mpaka 8 ngati tikwanitse. Tateni tiwerengeni. Tikunena za tsopano tikuchoka ku umboniku, koma pofuna kuthirira umboni kuti chakhala chachabe. Tateni tioneni vesi number 4. Akunena kuti mafano awo asiliva ndi golide, ntchito za manja a wanthu, pakamwa ali napo koma osalankhula, maso ali nawo koma osapenya, makutu ali nawo koma osamva, mphuno ali nazo koma osanunkhiza, manja ali nawo koma osagwira, mapazi ali nawo koma osayenda, kapena sanena pamenepa, kapena sanena pamero pawo. Mpingo wa Mulungu verse number 8. Adzafanana nawo iwo akuwapanga ndi anthu akuwakhulupirira. So verse number 8 ikutipatsa conclusion imene ikuyamba pa verse number 4 imene akunena za mafano. Mutu waukulu pamenepo walemba la chapter chimenechi, mawu apamwamba akunena kuti Mulungu ndi ulemerero, mafano ndi wachabe. Mulungu ndi wa ulemerero, koma mafano ndi achabe. Ndikuti tsopano mukayamba kulowa ku tradition imapanga ndi zifanizo. Mafano ndi amene amayendesa tradition, chimene amatiphunzitsa pamene patikalowa mkalasi ku satanika amanena kuti tikanena kuti tradition satanism, tradition iliyonse kumakhala spirit behind. Koma mu tradition satanism tinkasema zinthu kuyika zimene achipembezo an tradition imo azichiona chikhala chosema. Ndiso pano mmene inu ndine tikulowa ku Bible kukathirira umboni za tradition satanism, kunena kuti chipembezo chilichonse cha dziko lapansi chimene ndi mwambo wa dziko lapansi chikuchitika ncha kumeneku kumakhala ma spirit, mizimu, ziwanda. Koma ziwandazi nyengo yonse ya tradition satanism sizinkaonekera, zinkasema zinthu ndi kukhala kuseli kwa zosemazo. Ndiyo zimene Masalimo akutipatsa pano, kuti zimakhala ndi mano ndi zosemedwa. Akunena kuti zinthu zimene zindi mafano ndi asiliva ndi ntchito ya manja a munthu.
Now, nthawi zonse pamene pali tradition pamakhala zimene anthu apanga zosema wanthu. Ngati sichioneka ngati chasemedwa ngati chiboliboli, koma mkati mwa tradition mumakhala miyambo imene imayimiranso ngati zosema zimene anthu amakazilemekeza. Mukukumbukira inu kunena kuti m'masiku adzana tradition imakana kupita kumanda utavala nsapato miyambo ina. Sikuti mukaliona fano losema apapa kuti layikidwa kuti ichocho nsapato anthu muyilambire ayi, koma mukamalowa m'mandamo aliyense kuvula cha nsapato kuyika poteropo. Walamula ndani chimenechi? Ndi spirit behind the tradition, spirit behind culture. Ana Mulungu ndikuyesa kuwalitsa bwino chimene chikuchitika kumpingo ku dziko lapansi, chimene ana Mulungu tikuyesa kuchisalaza kuti ayi tiye time monga ana a Mulungu, ndipo tiyang'anire ndi chiyang'aniro chakuti ngatitu sitikwaniritsa mayeretsedwe a ufumu wa Mulungu mkati mwathu podzipatula ku miyamboyi, ndiye kuti ulendowu tiupita ku gahena. Akumvula nsapato avulira cha. Na kumakhala zopanga wanthu. Ndikufuna kutanthauza kuti verse number 4 akanena kuti mafano awo ndi asiliva ndi golidi, makamaka mawu akuti ndi ntchito za manja a wanthu. Mukapeza kuti ena amasema nkumachilambira kalero, koma wena sankasema, koma ankangosema lamulo lakuti wanthu alilambire. Mwachisanzo ngati fano limene ife tonse amalawi ndi dziko lonse lapansi timalipereka mulungu wa ku judicial, Hamak Dakus, mulungu wa judicial wota amene anthu tonse tikamapita ku court timakalambira Hamas Dakushi amakhala mota. Jaji samatituma amakhala ali kusogoloko amamutcha kuti the worshiper. Khani osausatu iyi. Ndiye tonse tikalowa ku khoti palibe chiboliboli chimene mumachiona, koma aliyense akamalowa ku khoti amawerama mutu bow down chonchi. Kapena kumayenda chafuta mbuyo akamatuluka ku khoti akayimirira kuti akufuna kutaya madzi, milandu ili nkati, jaji ali kutsogolo. Hamashi Dakusi amatiweramizitsa kuweramira kutsogoloko kuwerama kuti vera olo jaji achokepo kuti sanabwere. Koma pamene mukudikira kuti jaji akhale kusogolo the worshiper, ife timapezeka kuti chigomecho kuti ndi lamulo la Hamashi Dakusa chosema chimene simukachiona, koma pano akuti ndi ntchito ya manja a munthu. Timakalambira tradition behind kumakhala milungu, kacha behind kumakhala mulungu, worship ya satana behind kumakhala milungu, kumakhala satanayo. Now tikapita ku bungwe la khoti je kuti wanthu timalambira mwina pafupi kulambira munthu nzathu, chifukwa mungoganiza kuti majaji timatcha kuti the worship, your worship, your worship is chakuti worship ndi worship. Kodi tikati worship imayina kupita kwanda ni mulungu yekha, koma sukulu inatiuza kuti oweruza ndi milungu payokha, Dakush Shamash, tilambire. Now behind this worshiper kuseliku kumakhala kuti satana akulemekezeka. Sono bukuli likungotipatsa ngati kuti chinthucho chasemedwa. Ndiye zina zimakhala zosema, koma zina sizimasemedwa. Tentipite kwa asing'anga. Makomo onse asing'anga amene timapita timakapeza kuti ndikacha
kuli satana, kuli worship. Mopanda kutiuza kanthu timavula tokha nsapato. Akamakupasanso mankhwalawo tinazolowera kuti pazikhala kukokerana, wina agwire wina khala ngati akukulanda, koma chili chako chomwe. Kuchita transfer mizimu ya ziwanda, kuchita transfer mphamvu ya satana mdierekezi, ni fano limene linangosemedwa koma silioneka. Zimapezeka zonsezi kukacha ku television. Kumakhala mafano oonekeratu ndi maso, zosema ziboliboli, zina zimavalidwa ngati nyau, zina sizivalidwa, zimangokhazikidwa, zitavala masuti. Timakazipeza zimenezi kumwambo wa kukhoti Damashi Sakushi atavala bwinobwino, koma tonse tikalowa timakalambira. Miyambo yosiyanasiyana ya ku dziko lapansi imene satana adayipanga imalemekeza satanayo payekha. Ana Mulungu, ndimatero kuti amatiphunzitsa zimenezi, ndipo inenso ndikuphunzitsa zomwezi chifukwa cha Paulo akuyitanidwa ngati mtumiki wopita kwa mitundu. Inenso Mulungu wandiyitana ngati mtumiki wopita kwa anthu aku dziko lapansi amene adakasisitabe satana, nkumaganiza kuti tikamapembeza miyambo ya dziko lapansi zilibe kanthu, zili bwino. Inetu ndi mtumiki amene Mulungu wandituma ngati Paulo yemweyo ndipite kwa anthu amakono nikawuze kuti kuseli kwa makampani akamapanga sopoyi kumakhala zimigolomigolo za mafuta ankhumba, kumakhala mapalabinzi, kumenekunso kumakhala mapetroliyamu. Zakuseli mumakhala mukupembeza milungu yachikunja, achina chemosi, mulungu wa cosmeticsi. Sakumva wanthu. Vutola teni malankhula chinchichewa, ndi amalawi chichewa chimavuta kumva. Mautumiki sangafanani. Kamakakamira kuti Twaibu ankamba za satana. Indekaya, kodi inu mukuyiwala pa buku la machitidwe. Kadakumbukira vesi akuchitibwa mmene akuatuma. Akuti Paulo anamtuma kwa mitundu, Petro ndi nzache akuatuma kwa mdulidwe. Mautenga amene Mulungu amatituma mosiyana. Nchaka ine ndikamamva ulalika nzanga akulalikira ndimadalisika usiku kuchezera kumvera maulaliki. Munitukana ine nimamvera zonitukanazo, nimazoto wapo autukana ine, utenga wa unena ine, koma yapo akunena za Yesu. Ameni. Timadziwa kuti Mulungu anatuma yena apite kwa mitundu, anatuma yena apite kwa mdulidwe. Anthu a Mulungu mwata. Tsono ife Mulungu watituma kuti tipite kwa anthu amene ali mu modern satanism, limene ndi gawo lachiwiri la chipembedzo cha satana ku dziko lapansi chimene chikuyenda nafe limodzi. Ana Mulungu, mukachoka ku tradition satanism mumafika ku modern satanism. Nkhani imeneyi imakhala yosausa kwambiri. Okondedwa, mu modern satanism muli zinthu zingapo zovuta kwambiri, koma mwina inu ndi ine tisadapite kutali mmene ndikumaliza umboni, ngati chigawo chachiwiri, chigawo ichi nchachiwiri cha chipembedzo cha satana ku dziko lapansi, ponena za tradition, ponena za kacha. Ana Mulungu, mukamva kacha, mukamva tradition ku Baibuloku, achaini akazimenezi ndizija mumazimva kuti milungu. Sakumva wanthu. Chichewa chikwavuta kumva, koma ndithu achewa nzanga mukakhumudwa tikakafika kwathu. Mmene tikaona ambiri amene adasisita milungu ya ku dziko lapansi m'dzina la kacha yawo akulowa ku gehena. Amene adasisita miyambo ya dziko lapansi m'dzina la mtundu wawo akulowa ku gehena. Ana Mulungu, tisamatengere chikhalidwe cha dziko. Chikhalidwe cha dziko chimayenda ndi milungu. Baibulo limatiuza kuti mulungu wa nthawi ya pansi pano. Kodi kumwamba kuli kacha? Kulibe.
dziko lapansi ndi kumene kuli miyambo. Ndiye ngati miyambo ili ku dziko lapansi, Satana ndani? Ndi mulungu wa nthawi yapansi pano. Mwa njira ina, timabungwe, timisonkhano, timachitachita, timagule, tizizangala, timapwando, tonse taku dziko lapansi tili mboma la Satana mdierekezi. Sadamve, mumve mwambo wa mtundu uliwonse. Kodi ni dansi, disiko, reggae, hipapa, miyambo manganje, vimbuza, chintali, gule wankulu, chiterera. Okondedwa, miyambo yonseyi ndi miyambo ya dziko lapansi imene mulungu wake, the king of tradition, ndi Satana wachikhalire, amene adayichosa kumalondola mmene dziko likuyendera, mmene anaona kuti aha, sopano anthu ayamba kupanga mabuliji, misinja italiitali, ayamba kupanga zimachini zotchedwa fere, zija zinali pakazungula, fere ija inali paliwonde. Tikusintha, tikupita ku modern satanism. Nayenso anamera mapiko, atanyamula kachai kulondola chitukuko cha nthawi yapansi pano, kotera kuti inu ndine tsopano tili mchigawo cha chipembedzo cha Satana, koma mmene eni yakewa amayitcha kuti modern satanism. Kodi inu ndinu membala wa mulungu? Funso langa ndi limenelo, mene ndikumaliza chigawo chimenechi osati kutheratu, koma niyambe ndadula kaye audio ikuti imveke bwino. Ndi funso lakuti kodi inu ndinu membala wa mulungu?